king alana naong di pabotok kamu do dari bagasan kurak sehat iboto nami masih maduan iburu nami nak pangidua tutu hatta na mertua de bata saya atop malum sahit ni boto nami on jadi bolo tuppe dang di son noeng lae iboto nami tok tonggo gorahonon nami ito nami natabe holat salak mo son jadi mulate ma tutu di hatta dihamulai do ibotoku perjuru mahita madok mulate dua dopan ni amata perdengan basai di naung majalo pasu-pasu perbagason anak kota anakmu hela nami boru nami parumemu siat tuhatta di bagas jorona marhite-hite naposon itu hatta di sororo kami pasaton ulos pacamot dua mulai asa saya bergogo mahamu mengaduli pacamotan laho marbulu-munu hela do boru namion nong gabe parumemuna jala laos los pergomgom dia mo ibotoku do pangiduan nami asa gomgom maito parumemon asa gabe sadaina si bolas ni roha do dame ibana di tonga-tonga ni keluargamu ulos nagajang ma uloson ulos na bidang jala si torok rabbu mardongat tangyang hami tutu hatta perdeka basai saya gajang ma umurmu dao aka parsahiton ador halupang ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo saya saur madua mahamulae do ibotoku togu-togu ni pohopu saat tuna marnini marnono itu ulos na bidang ma uloson saya si marohani tuata dilehod dope dihamu pacalongan na bidang binangan ni si poring binoka ni tarabunga tusanggar ma aporik tulubang masa tua saya sinur ma binamuna gabe nang naniulamuna ulos si torok rabu ma uloson saya tu torok nama kapeparamuna aka anak pertahi jala ulubalang do boru aka naulibasa tubuni parumemon saat ni soluma saat tubotean hubasa tami ma ulos serbangot tua mulai itu saya leleng mahau mengulu saya horas saya banggabean las marwau mancalo musik toluali dah toluali ulos na uli sikat cakapuo pasadok kumatuo dan sila sabot pasadok kumatuo ito pinalimo Panginoon ang tutuhan marite-rite ulos pasaboto akiat maibas-ibas jala oras-oras jala pengen sahur mayuahin kami anak minum ngagawilanku buruk minum ngagawi parumahanmu bersiap juang dari yang tanah urang padurehi dari yang tanah urang tengah dapat sirik mapersalusian daun-daun pahorong nasihat Tuhan daraut pahorong nawas dihaorongan rapak dulu kita tudolok tudoruan orang oke horas tahu duti mamese mang bro jadi ngolari matong di tuata di kamu amak kela do di hoenang boru hasiakku sadarion nunga di jalo hamu pasu-pasu perbagason siat tuhatta merhiti na bosona di bagas joro ni tuhatta sidok maula atero hita ala sudinai ai ido di bangido de batasian hamu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sialani naung dibukamu persari peonon di sorro hami lau pasahato tuamu ulos serbang ulos nagajang ulos na hapal si toro rabu nunga di padomu de batamu ga bisa dari penai baru saya gajang maurmu saya tuhat tamana mangaramu tiamu di golumu dauma nasa persahiton ulos na hapal ma uloson saya di pahapal de batama di hamu holong ni roha dohot damai asa songon ni dok ni pamama pege sakaribang hunig sadak kadangan mangaka mamurap tu kijang manibung rap tu toru toktong satahi sauluan sini burri pakak ma tu sini burri hotang tu dia bihamu mangalaka
saya mama-suma tuata di simahamu dapotan persaulian. Ulos sitorok rabu mauloson, dohot tang yang nami, mangido tutu hatta. Tuwa lak tuwa sikoru, didolo ni purbatua. Saya si marohani tuata, tubuh madihamu anak, pertahi jalau lubalang. Do boru akan naulibasa, dongamu satu nasaur matua. Ador rasmatu ador ris, bulung nitobu pangarahuna. Upasa taima ulos herbangot tuamu. Saya horas mahamu jala turkis diramoti holong ni rohani tuata. Saat ni soluma satu botean. Saya lileng mahu mangolu saya horas satu panggabian lasmaraw majalo. Tolu hari tong dak, tolu hari dak. Kamu mah kabar sih. Wala takoy ng tubusikoro. Tubu anak koy ng tubu aporu. Asa marnu gamamu di sana solu. Mga luluin narikot dalan ni molu. Say hot mahoni hatua umi tadi kon ha posohon dua pangala mano maho marsia dopan marsia dua mahamu marsada roha murju ongkoru marsi matua asa tata hoina boru diraja. Ay nungaro berok kami natinodo ni rohami oras baho tiur malak kami manang diri abe marhu taho buse. Birimato dini anakku, suakso manino baruku. Uduk musay dison, dihamu amakela, dison madarhela, huapehon hami tua baramu, martada mahamu hela nami, asa unang marnaloja hamu, mangulaw nakaulaw namasa, ditonga-tonga ni akka hula-hulamu, horas ma. Kamu lagu ni materhela ini. Musik. Yang komentar helao Kuna sejari boa nongku Lupa lujiani Yang komentar helao Naik ko boa nongku Lupa nanatoni Oke, betul Maita. Kedua sada Pak Yola Borsumura. Asa torok mapinopar di hamu. Kedua dua Pak Demeros tiga. Dengan muna sarim batua. Seribu. Sama hatani situa-tua madohron. Kedua tolu Pak Saudi na pitu. Tukutu ni lobu ador hatiti. Kedua nopa Pak Aksal Malau. Batua mahamu. Kedua lima Pak Nisan Dadap. Pahopu saat. Kedua nonong Pak Nopas Tijak. Atong Kedua lasmar pitu hamuna Punguan pasal Nopas sama Tijak ulo. Semalam. Musik. Pak Leonard. Musik.
sayang dia madudu dihamu aka anggini amang burunami do buruni ang burunami say masya jua-jua mahamu dudu diulaw ni amang burunami sok songonima dihamu saluhuna say denggan-denggan mahamu nama pula boru atas songon lokon ni natua matuturon nami disok kuwakai maulos natobal ulos sitoro rabu sokon ni hatan situ tua anggia matutu tubuh mahariara di tonga-tongani huta tubuhan anak tubuhan boru mahamu saluhuna peparan ni mangurnami saat penggabian saat tu parawasan upasata minang uloson lasma rohamu majalo butima Matutu. Si. musik asang dia madudu dihamu ang boronami lam tutorok nama kenempar muna gajang mana ngungur muna di kapetu hatta ma dihamu atong ang kapasalamat tujulan niron si torok ma dakana si torok marakna mamora jala gabe do hula-hula na sok songoni mahamu nang boronami upasatame tutu ulo sotamu saham mahamu tu banggabian saham matu parhorasan songoni ma ulima macalo ulima musik Songonaw secara pribadi, siyan boru. Selamat datang ma dipungon ni Hutagaul ton Maruji narong di Batamon. Ba ngata beberong aku boru lamar hobas. Aliling ngaw gabi kito ni parhobas di Hutagaul. Pos marohaku taon depan margati majo hira-hira pariban na ipestaw. Sadari yung mahaduan nati. No. Jadi bolo sa kong siya kami mewakili boru tang palagudang pasahaton namin akahula-hulay man no budang maduhata. Hanya satu yang perlu kami sampaikan sama pariban kami. Kita ini hidup di tanah Melayu. Ada pepatah Melayu mengatakan sekali tambang dilepas perahu pantang surut walaupun badai menerpa. Itu sangat-sangat berarti. Artinya ngabir keluarga na baru hamurupani jangan pernah menyerah. Kalaupun ada permasalahan, jangan diperbesar. Seperti tadi ada dibilang, kalau ada masalah yang besar, perkecil. Dan ada masalah kecil, dihapuskan. Itulah intinya. Jadi, songondokon ini tua-tua, asa tubuh mahisik-kisik, dijoloni rumah gorga. Pitani ulau muna apala sadarion, hatok mahamat tong dipasu-pasu Tuhan. Mangabing anak dabisuk, jalaboru nama lomar roha. Asay manistabba tuwa matong perlinggoman ni si Borok. Oras ma keluarga mo na baru totong mahamu di parorot. Saha-saha ni solo masaha matubortean. Asaha pedi jalohamu pasu-pasu parbugason apala di kios at Tuhan ni marhite-hite na posona. Saha mahu tu parhorasan, saha matu panggabian. Imasya kami perwakilan buru mauliate ma. jadi dihita mo siya namarong atubo Jadi sisa dana tama ita. Mulai hati paling buang hatta mulai hati nang ditu hatta. Adorak sopa saat kami hata nami tu buru nami do hela nami. Tuhamuna dua angki nami do tala inang. Pangiduan nami siat tonga-tonga nipungan ni Hutagaul. Sadaham songon nai dan naik. Unang gabi dua songon daya ni tuak. Berek kamu borutta do telata. Naung mamuka par rumah tanggau. Perdonga sarapion. Saya di dongan itu hatta mau. Jadi untuk hela kami dengan boru kami dari Hutagaul seluruhnya kota Batam mengucapkan turut berbahagia. Selamat kepada anak kami dan menantu kami. Apa yang sudah disampaikan Bapak Pendeta tadi menjadi pegangan bagi keluarga kamu yang baru.
di dalam mengarungi kehidupan ini. Kalau masih pacaran semuanya indah. Tapi kalau sudah berumah tangga mulai kelihatan kekurangan dan kelebihan. Kekurangan baru kami ini hela buatlah itu menjadi kelebihan. Dotu hope buruku dongnok kru haurangan ni helaon baim mai gabi kelebihan ni helaon. Asa dinggap perumah tangga muna. Dinongatungan tuhat tamamu, saya tubuh matuhamu dihamu akka anak nabisuk dohot buru nama lo. Jadi tubuh anak mamu tubuh buru di anakku kami di helanami dohot buru nami. Jadi di sok kami jongjong siat tonga-tongani hutagaul seluruhnya akan marlorong ni roha. Jadi pasaton nami ma akka ulus si gajang rapuh, gajang bang murmuna di dongan itu hamamu di pasu-pasu ma akka parumah tangga muna. Jadi madak sekita teh tak pola gudang be inama. Meni sebatumbua ma perlinggoman si boro amat tadi batang mana mertua sudah mah hitau di parorot. Saat solu saat tubutian tuk saat penonak kaulus gajang rabu saat matu hita panggabian saat matu hita nangak kapara orasan. Jadi permusik nami baik kamu majolo aka ada lagu ta baik ma aka edena girang-girangi ala pula na girang bon gabi Ida Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru toba dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang, melengkung-lengkung, keramat indah sayang ditengok-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawa ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil bergendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru toba dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Paisa. Bodi yang indah sayang, melengkung-lengkung, teramat indah sayang ditengok-tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil bergendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor batang, si baru toba dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Maulati mari tuwata. So nang dihamu pamurun nami
marga hutagaul namang koko kami di ulas di roha dina pahutaboru hamu ibebere namion tu marga sitijak sian benggong disoro kami tutu sian horong hula-hula tulang rorobot sikop satu hula-hula marhamaranggi songol lapasahat aka hatana uli hatana renggan nak pasu-pasu siya namat dari bata marhiti katang yang nami tuk songono pero nami naman bata kamu las maruhamu macako kami jadi untuk kedua pengantin Rut tulang terharu gimana gak terharu tulang tahu betul dengan kau dari kecil ya tulang dan tulang di sini semua sama opung cuma bisa mengucapkan selamat berbahagia ya mudah-mudahan keluarga kalian bisa lebih berbahagia lagi ke depan punya anak punya buru dan yang paling utama tulang pesan mertuamu lagi sakit rawat dia dengan baik ya bahagiakan mereka asal tahu buru rasain tulang cuma pesan itu aja. Kok saya baru bergabung dengan keluarga ini, kok saya jadi begini? Gak boleh gitu ya. Rawat bertuamu dengan bagus. Acara dapat bertua, acara dapat tua, dapat nuli, dapat pasu-pasu. Nang dilek ko stijak. Las maroham, jalaw mahama belum saya ni botoku. Dina bagas setahun saya sahid noeng, asimang rohan namat dua bata. Dila belum ni saya di mamatanga. Jala ipas mahita sa luhuna, tujulang noon. Gabi jala horasa mahita. Isok pa sa tami mga ulos. Tuha muna dua. Bere nami. Balitang mapagabi itong undak kustaduan. Ari muna dua magabi. Asal maamu toktong masih paululuan. Saat masulu sama tubotian di garas. Uba saat tami ulos odalan tang yang nami manginut amat na bertua di bata. Sa sama mo gabian. Jala oras-oras. Gabi mah manimpuli mate. Dihamu ibebere nami. Parpudi ma hata siya kami manempuli saluna hata ni akatulang muna do opung muna hami horong ni hula-hula na toras muna. Asadakan nerirang mana apa ya ditongani onang. Badan muna bibere nami naso jadi sirang. Tondi muna ma mar si gonggoman. Asa eme di tempat tua ma di parlinggoman ni deke na mok-mok. De batama silo tua. Hot ma keluarga muna di parorot. Asa sa di Solo ma sa tu 300 tu bortean. Sahat ma bibere nami mangliling mangulu. Sahat tu panggabean. Sahat tu parorasan. Buti ma parmusi nami. Setabi jadi setabi di hamu hula-hula nami. Tong do nami modolati tu hamu hula-hula nami salahuna lagi satu toru. Sono konina dua matung do nami. Dak sudah ina pale anggo sosako pudu. Dak sudah sobo nami hula-hula nami ala ni sepenon saudara. Molotuk pe songon naon. Di pasar tamu parponi olomu tu hami enak komuna langsung disima jala kami di hamu saluna orang dola Gabi jala oras musik baik kamu gondang nembatoni. Bapak yang tersabar
Gaido Parma, Sitok Kaidena, Sitok Kaidena, Marsiolia, Kaya Badon, Gaido Parma, Sitok Kaidena, Sitok Kaidena, Marsiolia, Gaido Parma, Sitok Kaidena, Sitok Kaidena, Marsiolia, Kaya Badon. Oras. Dilas niro hatta nong majalo pasu-pasu perbagason anak do boru ni huriai siya bagas coro ni tuhatta purjolo majo tupaw punamion hata nong marjaji tutuhamu jala nong marpadan si hidup semati. Pegang kalianlah janji perkawinan itu. Liho boru muli. Itu hasia. Hormatilah suami. Diho pau puku panguli. Haholongi ma dongas saribe. Berarti butuh hormat menghormati di antara suami dan istri saling memerhatikan. Soon na daun ni situatu asa jajin na ura neme tulak-tulak si marlasuna. Pada muna matong na sora mose, matong na sora munba. Dapota matok kamu di pasu-pasu. Mulu marsada roha muna tudulok-tuduluan. Asa tubuh lalain na tubuh sikoro di dulok ngipur batua. Tubuh nana mahmu atok tubuh boru donga muna saur madua. Sok songonima di hamuna raja ni hasuhuton raja ni pemurun. Nung atakas di bawah munai. Namar sahit ibebere nami dia balatikyo. Omma tutu pangiduan nami hata nami tengyang nami. Mangasi mamat tadi bata. Dileo matutu hamalumun ni sahit siapa matangna asang gia tutu tujulan ni hari boy dong atta marsaur malas niroa diari akan mangiyo ima songotang yang nami tubere nami naswapala boy do songonima tutu tutulang ni panguli na dibagas parsahito sa itu hatta matutu na mga leon hay pason hamalumun ni sahit tu pamatang nasida asaboy tutu hita marlas niroa yakar yari nananengro suak sungoni matutu dilas niro hatta dia balatikyo las rohamuna las roham ni tulang muna dohonom matutu songon na di na tua bola bulung ni dulang me bulung ni pane-pane. Horas mana martulang. Gabe mauhum na marbere. Suak songoni matutung huwa kami di so noktoro pami udur marnatap. Mabuam perbueni holong nami. Songo perhitian nami do martangyak to mata debata. Asang giat tutu di pasahapon tuhamuna pasu-pasunai. Asa sahasa ni solumen na sa atupot dia. Nunga ison rade hamila pasahaton ulos. Songa perhatian ni holong nami tu hamuna. Sama tok tu panggabian, sama tu parhorasan. Hata kitu tu hata tabahan. Sonari maras ni roa laiku. Do hami sonari maras ni roa. Alani roro gokomuna ima tu punga ni hula-hula muna sebatam. Ima punga puraja lagu boti. Di seroro hami. Ima nalau pangalean silua. Siat tonga-tonga di punga tak. Ima punga puraja lagu boti. Ate peso boit punga tak ima ketua sebatam ro. Alana marhalang na uli dari mana laiku. Au mau mewakili. Sa sebatam arong golison songon anggaran manana silua ulus na gajangon di pasak nakin dok koma tulai tai
do hami marasni roa sebatam ima majalo pamasu-masuan bere nami sia joro ni tuani sia naposona songon natanya itu mandokon aduh ratiti ma tugu-tugu ni lobu aduh raduka ma tugu ni horba nenang samar tua ma ho leku mengiring-iring paupu satu marini satu marnono upa dua helium ma ala masuk do tu anak leku tu sektor bengkong sesuai do anggarat tak siap kita tu hidaron ate susah dia ben lagi pasak pungut ta balas marwani leku manjakon no majo siap bengkong sebelum pasat kami sudah nami sata tangan nami non adong gobe nama nabai sonari pasat matu bobuda Moleate. Di hamu amang baru nami marga sitijak sautik huleat sengon hatani Tuhan, yaitu yang tersurat dari Matius 19 ayat 6. Sebab mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan atau dipisahkan manusia. Demikianlah firman Tuhan, supaya kau ingat bere chandra dot borukuson. Saingon marsigatuk tu Tuhan hamu. Sudah semua keluh kesah kalian, persoalan kalian serahkan sama Tuhan. Hanya inilah yang bisa tulang sampaikan sama bereku dengan boruku di sini. Terima kasih. Mulia tema dia muda raja nami di tulang nami, di hula-hula nami, tulang nami. Saluh dot hula-hula nami namarhamaranggi. Di silas ni rohamunai, di herade nur rohamunai, dia pada retikion, naing pasato muna ma, dia kapasu-pasu, akapanggabian, marhite ulos na pinasak muna tu, dia nakon nami bere muna, raja nami, marsobahami 10 jari-jari, pasapul sadahos si majujung, dangalan itu nami raja nami, dangalan holi nami, dang sudah indah pulu, anggo sopalia, dang sudah indah nang peso sadia, bolo tumpen nongan, perwakilan di jalak kami hamuna rajai, las maro hamuna, sidok boti mahami tu hamuna, saluhna ula-ula nami. Abi jala horas naman. Mulai ati madiamu raja ni anak. Amang pandai nabi. Ala na yung borhat na mahami pasahat nulo solong nami, ima tu bere nami do boru nami. Hula-hula siyang gijang sa hatu toros ya toros satu. Baik kamu mamang panggual para gosi. Godang naho partu si. Mulai ati.
Jadi mula tema. Amplop untuk tapi Ala nagtunggo nami babere nami do buru nami tu bagas muna. Nyom maulos manogu. Sayang dia tong manogu na uli. Manogu na den kamatong tujolo nyarian. Ima tu berumah tangga muna ke. Bere nami do buru nami. Amang pati nami. Alang ditogi nami ma bere nami do buru nami tu bagas ini saya dia. Bedamang go arang-arang dairi. Arang-arang dairi.